Yexdem les mises à jour d acufuṛ poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stud. Di lkun tenfeɛ, yesbukki lɛebd d apiluḍ. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Awen-t-aneɣ cwiya, oh, quand même. Dagi uma gaɛden akka, xeddmeɣ akka, mugreɣ-d Ayt Mengellat uksawen-agi. Naziɣ dagi tdewwireɣ. J'adore la poésie. La poésie, la poésie. Xuṣṣ kra les paroles, cwiya lmusiqa, ad d-ssuffɣeɣ tazlit. Asmi akken wwiɣ tamacwart. D tameɣra ɣef i gerziɣ. Mi d-zziɣ wwiɣ agambar. D lǧanaza ɣef i gedliɣ. Yumeɛna gulleɣ. Ayen ɣef i gedliɣ, ad t-awiɣ. Ihi, ad s-nini i gma-tneɣ Omar Babaci, normalement, on l'a invité la dernière fois. Ilaq ad d-iddu ass-agi akked unebgi-nneɣ, ara d-ikubrim akka cwiya. Ad s-nini akken, a si ɛezza Rebbi ttwab, yemmut baba-s il y a 2 ou 3 jours de ça. Akken, a si ɛezza Rebbi ttwab, wa courage akken qqaren i twacult-ik i merra. Voilà. Tura kan i d-awen ahat, c'est mieux. Meɛna akken i k-iqqar Takfarinas. Yiwen ufus, ur ikkat ara double manche. Amek d amundul-ik daɣen i kečči? Ah, xaṭi, non, non, ccɣel-agi, non, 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 ça marche pas. Kcem-d s axxam, kcem-d s axxam, aql-ik hors champ. Kcem-d s axxam, aql-ik hors champ. Tura, sefhem-iyi-d amek armi d agambar-ik wagi. Sefhem-iyi-d amek. Ufiɣ-t-id deg uxxam-iw, i t-id-ufiɣ ugambar-agi. Amek armi inek? Iḍelli kan i t-id-uɣeɣ, d acu i t-id-iwwin ɣer uxxam-ik? Ur tteffeɣ ara tura, ruḥ kcem-d s axxam, neɣ kcem-d s axxam, ṣaḥ. D acu i d-iwwin agambar-agi ar s axxam-iw? Ah, d kečč i t-yukren. Oh. Mačči dagi tettrépétiḍ par hasard? Ah, wa. Jamais tettrépétiḍ dagi. Teffɣeḍ-iyi akk abrid. Nrépéti le sketch, mbeɛd teffɣeḍ-iyi-d s yiwen d ameqqran. Ah, wa. D'accord. Yella yiwen ahat d gma-k, neɣ ur ẓriɣ ara d acu-yak. Axxam-agi inu. Balak yezmer lḥal d netta, d netta i t-yeddmen umundul-agi. Ṣaḥ, ṣaḥ. Ṣṣbeḥ ur t-ufiɣ ara, kecmeɣ-d s axxam-iw, ulac-it. D'accord. Bon, wwiɣ agiṭar, donc yella umdan, ça veut dire il y a un rapport, kečč d achanteur. Voilà. D'accord. Zemreɣ ad d-iniɣ isem-ik ihi? Ma ulac uɣilif. Isem-iw Muḥend Inas. Muḥemmed Inas. Muḥend Inas. Muḥend Inas. Ad s-iniɣ quoi? Acu ad s-iniɣ? Inas, ini-yi-d, ad k-d-iniɣ Inas. Ad k-d-yini. Inas, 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 ini-yi-d, ad k-d-iniɣ. Umumi, umumi, d acu ad s-iniɣ umumi? Ini-yi-d nekki. Ini-yi-d d acu i xeddmeɣ, ini-yi-d. Yufeg-ak uqermud a gma-tneɣ. Mačči kečč i yettɣennin waqila, waqila tufiɣ-t-id. Inas, Inas, Inas ad tendemmeḍ, ma ur d-tusiḍ ara. Ah, mačči d nekki. Mačči d keččini. Mačči d ayla. Acu s-teqqareḍ ihi keččini? Ttɣenniɣ timigrit, ur ẓriɣ ara ma la tesliḍ-as, pourtant sur YouTube, ɣennan akk ɣef timigrit, ha-tt. Sɛiɣ taxi, ay acifuṛ. Tesɛiḍ aṭaksi? Tesɛiḍ aṭaksi? Ma la twalaḍ Tesɛiḍ aṭaksi? Non, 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 c'est une chanson, isem-is Taxi. D'accord, ṣaḥ. Tura yufa-d G7, yufa-d Uber, iɣḍi-k. Mi ma xedmeḍ yiwet ɣef Uber, par exemple. Izmer lḥal, mais mačči d taswiɛt, balak, izmer lḥal ɣer zdat. Acu nniḍen i tettɣenniḍ à part tagi? Tura sɛiɣ un album ad d-yeffeɣ, atan yewjed normalement en 2017-agi. Mačči kečč i yeqqaren ɛyiɣ. Mačči d nekk, mi sɛiɣ yiwet akka dans le même style. Ɛyiɣ di le dégoûtage. Non, sɛiɣ dégoûtage daɣenni, mais sɛiɣ yiwet, c'est une nouvelle chanson, atan ad teffeɣ bientôt. Isem-is Yebɣa ad iruḥ, mais c'est une nouvelle chanson. Ttɣennin ɛyiɣ di le dégoûtage, neɣ ya? D lɛebd yeɛya, yeɛya, yebɣa ad iruḥ. Non, tella dégoûtage. Ur dégoûté ara. Teɛyiḍ di le dégoûtage. Mačči fell-i i ttɣenniɣ. Yeɛya di le dégoûtage. Ah ouais, mik, mik, xaṭi, ah ouais. Teɛyiḍ di le dégoûtage. Mazal-ik tdégutiḍ, ih? Ur dégoûtiɣ ara, nekk mi ttɣenniɣ ɣef wayen. Teɛyiḍ di le dégoûtage neɣ mazal-ik tdégutiḍ? Ur dégoûtiɣ ara nekk, ur ɛyiɣ ara, ur dégoûtiɣ ara. Alḥemdulillah, tout va bien. Ṣaḥ, acu n tezlit i ɣ-d-tewwiḍ ass-agi? Tizlit tura d tamaynut, teffeɣ normalement bientôt dans 2017. Ouais. Là, elle est en train de se faire. Voilà, isem-is Yebɣa ad iruḥ. Yebɣa ad iruḥ, ṣaḥ. Voilà. Yebɣa ad iruḥ ɣer tmigrit-nni, ad s-d-yawi ṭaksi yeɛyan di dégoûtage. Ha? Tagi d tizlit. Atan ugambar-ik a Dda Muḥ. Acu d lecɣal-agi? Ma bɣa ad teqqimeḍ ḥqa cuf yes-k, semḥ-iyi. Arwaḥ si kcem s axxam, kcem s axxam. Ma bɣa ad teqqimeḍ, qqim. Ah, wa, xaṭi, lecɣal. K-yeɛǧib ara. Ah, wa. Kcem s axxam. Ah, wa. Kcem s axxam, ma bɣa ad teqqimeḍ, qqim. Ur k-yeɛǧib ara kursi-agi? Acu k-yeɛǧiben ara deg-s? D afus ay ur ẓriɣ ara, nekk. Tagi di xemsa, di xemsa tagi, ǧǧan medden s tiṭ. Txedmeḍ succès, Dda Muḥ. Xaṭi, ur k-yeɛǧib ara. Ṣaḥa. Zemreɣ i ccɣel-agi. Aya, ha. Agambar-ik. Aẓ-d ar dagi. Ay, aẓ-d ar, agambar-ik. Ay. Ɣur-k. C'est bon, tu es prêt ? C'est bon. Musique. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ di ddunit am ta. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ di ddunit am ta. Ǧǧet-aɣ ad nruḥ, ǧǧet-aɣ ad nvoyaji, idub rruḥ, ttarguɣ l'étranger. Ǧǧet-aɣ ad nruḥ, ǧǧet-aɣ ad nvoyaji, idub rruḥ, ttarguɣ l'étranger. Ferḥeɣ a Muḥ, ad k-id-ɣ Alger, ad afeɣ lfuruḥ, ça va me changer. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ di ddunit am ta. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ di ddunit am ta. Ɛyiɣ di tmurt-a, ur ufiɣ lebɣi, ṛwiɣ lmerta, yal ass d asufri. Ɛyiɣ di tmurt-a, ur ufiɣ lebɣi, ṛwiɣ lmerta, toujours d asufri. Yeɛya lweqt-a, la jeunesse teddiguti, neṛwa nnata, ayen nebɣa ur t-nufi. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ di ddunit am ta. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ di ddunit am ta. Ulac l'espoir, ulac lxedma, le désespoir, kulci s rrecwa. Ulac l'espoir, ulac lxedma, le désespoir, kulci s rrecwa. L'avenir est noir, tarewla ay d ddwa, d le pouvoir i yebɣan akka. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ di ddunit am ta. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ di ddunit am ta. Voilà, donc, yebɣa ad iruḥ, parce que yeɛya di tmurt-a. C'est un plaisir. Kečč i ixedmen isefra n lmuziga d ayla-k? D nekki. Kečč i ixedmen isefra n lmuziga d ayla-k. C'est un plaisir. Est-ce que tesɛiḍ les projets, a Dda Muḥend? Ini-as. Sɛiɣ les projets. Acu les projets? J'ai des galas à faire bientôt. Sɛiɣ un nouvel album. Nouvel album. J'ai des mariages à faire aussi. Des mariages à blanc, un mariage les vrais. Hein? Ah, tebɣiḍ ad tiniḍ les mariages noirs. Mariage à blanc. Les vrais mariages. Arrangés. Arrangés. Ok, l'album, et cetera, c'est un plaisir a Dda Muḥ. Ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ sslam-ik akken qqaren i wid i k-iḥemmlen, pour les fans, neɣ surtout wigad ahat ixemmen la chaîne, le consulat, bɣan ad ruḥen, voilà. Acu ad sen-tiniḍ i widak i yebɣan ad ruḥen? Sen-iniɣ i widak yebɣan ad ruḥen, am ass-a ad ruḥen, ma yebɣa Rebbi, ur ilaq ara, patienter, voilà, ilaq ad rjun nnuba-nsen, ad ruḥen. Sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud. Ah, non, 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 non. Yiwen, abrid-agi yufeg-aɣ umusnaw. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ umusnaw! Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.